Tripura soroni binman tei kaglia sudu okra simiya taboke rungsrungnai student nokse yogya ongoi lamago okhoroi eba lama block khlaiye khorangma tislaika tamoni hingkhe borokni je bial je manja tongmano ma sanka lamago okharoi borok kaisa no sanmung borok tui nango tei lama bo nango tei pherang chate bo nango hinui saka borok je lama tei pherang chate kwrui khe hor rogo porani bo belai khe jungjalu kalaio hinui khorang tislaika abai khe mangpili kasai phaika ang bwsa bwkha hasteni naithai kalaio tabo haste hapang borni khorang no khnaio tamo yapri senude siya naindi Tripura koktoma 365 news channel ni bisingtwi আমরা যে লাগবো আমরা কারণ নাই পড়তে পারে না পড়াই ডিস্টার্ব হইব গা এটার জন্য আমরা গেটে পড়তে গেলে যেতে পারতো না তাইলে আমরা পরীক্ষা ফেল হইব পরীক্ষা ফেল হইলে আশা করি Sí, la tarde.